Oya, nukora amatohoza. Ibintu vyo guhuruduka si vyiza. Oya, urabanza ukafata basi ukavuga nti kafata umwanya ntohoze ndabe ko réellement ari vyo, hama ukaraba eske umuhungu ibintu wambwira nivyo, ukitonda. Rero harya rero witonze witonze, ibintu biratinda ukabimenya, ukamenya ko ari ivyo, ukabibona nyene. Urumva urindiriye mbwa pana ucihuduka ngo baramubeshera, igihe utaba wamubeshe. Voilà, hari igihe bataba bamubeshera. Gusa rero ugaca ubanza ukitonda, cyo ugasanga abantu bagomba kubateranya, uretse ko n'abantu bataryoherwa abantu bakundana. Murakoze gushima. Ntihaza ko n'undi munsi uzabwira uti mudufashe, ntihaza ko Nta kibazo, nta kibazo. Muri ready. Ready. Abakunzi yacu, twari kumwe na Dorine na Giera. Ndabaramukije mwese abakunzi banje, abakunzi bacu, abakunzi b'Amagwa TV. Nizeye ko meze neza, n'utameze neza nibaza ko mu kanya biza kumera neza. Haba ni Cynthia kuri micro, nko mubibona ko musanzwe nanje meze neza gose. Tukaba turi ahantu bita kuri Hotel Pamoja, ahantu heza vraiment, hasa neza, haratekanye. Musohotse vraiment n'umuntu wawe, aywana nta nduru, ntaki, hameze neza gose. Ni hotel nziza ifise ama service meza, bateka ibintu nyene bijya byose muzi, ico ushaka ntaco wobura, hameze neza gose. Yego, ni mu Nyakabiga ya gatatu, kw'ibarabara Nyakabiga ya gatatu, kw'ibarabara ry'icenda neza. Urutse station, uca ubandanya gatoya, uri mugushikira kuri campus. Nibaza yuko utohabura, nawe baraza kudusigira contact, uzohakenera azoce abarondera. Hama uno munsi tukaba dufise ikiganiro ca débat, mugabo imbere yuko ntangura kubabwira, bakatuhakire abatumire bacu. Turabakiriye. Merci. Merci. Murakomeye? Ego, namwe. Mbona mumeze neza vraiment, nta ibibazo ko mwido. Ni bon. Hanyuma nitwa Dorine. Nkaba niga kuri Université du Burundi, bac 1. Ouais, ni bon quoi. Dorine, nkaba Nanje nkaba nitwa Giel, nkaba niga muri Université du Burundi mu wa mbere, faculté de sciences économiques et de gestion. Murakoze. Ndaramukije mwese. Murakoze. Hama nkuko mwabyumvise, ntiganiro ca débat dufise no munsi, ni ukuvuga ivuga uku onye mbega, ko mubona je mbona mukuze, kandi umuntu agiye muri université musanze abageze abakuze, mugiye ugiye gupresenta umu fiancé wawe muhira, hama bakamwanga, abavyeyi babizi, abavyeyi bubu unye n'ukuri desi nshatse kuvuga gusa, hari igihe nyine ugenda mbere umuntu wawe umwizeye, umukunda, ukaza wumva muhira ngo yanga uwo muntu, ngo ntawe dushaka. Mbega nkamwebwe mwaca mubigenza gute? Mwaca mumuheba canke mubandanya mukunda, bati abavyeyi mafu? Nka jewe kuno bikora. Jewe umu chéri wanje twikundaniye, turiko turakura. Jewe mbona ntukwita ku bavyeyi twakundanye, twoca tubandanyana, kubera ashobora kwemera ku bavyeyi, hama botifasha kubwira ngo umuhungu ngo arakenye, ngo urya ngo azogutunga, ngo kujane hehe. Rero nawe uciye witaha kuri mwe vy'abavyeyi, ushaka kugenda kuri ya matungo y'abavyeyi bakubwiye, ugaca usanga ntacyo bikumariye, uhuye n'ingorane nyinshi. Mugabo wibandaniza nawe wundi yari ameze neza, wari warishimiye, mushobora gukundana, hama ibintu bikaduga, bikamera neza, hanyuma mugatinda mugashika kuwo mushaka. Je nibaza ko je apere iwanje, oya, je twogumana vraiment. Aba nawe gi? Nanje sisi je nyene bampombojeje, naca ndamuheba, kuko burya kugira ibintu nyene abavyeyi bataba bashimye, c'est pas bon. Urumva bavuga ati jewe kuja mu, urumva abavyeyi n'abahanuzi banje, ni ukuvuga ndamupresence bakamwanka, ntera ndamuheba. Noca ndamuheba. Atari kimwe muba mwapfuye? Yego. Hanyuma nk'ubu na ari nako abahungu babwirana, abahungu barabwirana, urabizi, ushobora kubigenza uko onye ukaja kumupresenta iyo muhira wanyu, muhira bakamwanka, ugaca umuheba. Hama umuhevye bagaca babwirana ngo ujye mukobwa ngo ugiye kumurondera, ngo wumvirize amabwire y'abavyeyi, ngo nta ngo ubigenza gute? Ngo umaze kumva abahungu benshi babibwiraye imwe ari uko onye, wumva bose ubigenza gute? Sanze babibwira, oya nene bose bobonana, bose, oya, uwo tuvanye twotorana n'uwundi. Hama ngiye kumwe kumupresenta ku bavyeyi, numvise bamushimye, ubwo twoca tubandanya urugendo. Ega bon, ega umuvyeyi wese, ego hariho abantu baba bashaka, hariho abantu abavyeyi, hariho umuntu baba bifuza. Nkuko wera nako uri muri université, uko barakurihira amashuri, ego naho muri université bundi baguheba ajya amahera, ndumva nta gushaka kugutunga, kubera abakobwa bakeneye utuntu twinshi. Ariko nk'ubu abavyeyi ugiye urabumviriza, hari igihe nyene usanga bigoranye, hari igihe umva sibo bazokubakira ubishinze. Rero gusa simvuze ngo nshaka kukubwira kuyonye, yego nibyo, ibintu bitarimo umuhezagiro w'abavyeyi biragoye, ariko kubera ari abavyeyi nyene kandi uba ubizeye ko abahanuzi bawe, je nibaza yuko urabegera ukababwira ati: "None bimeze gute? Mwankiye kubera iki?" Umwankiye kubera ni imvo zose wumva wokwangira umuntu mu gihe bamukwangije muhira? Oya, hazova bwa mbere nomuja uwa mbere nkamujana, nkamupresenta, nkabona ko bitabanezereye nyene noca, kubera atamuhezagiro wowe urimo, noca ndamuheba. Tugaca dutorana n'uwundi. Nk'ubu abo bantu bose uzanye babasena, abantu bose uzanye, wamuza uwa mbere bakamwanka, uwa kabiri bakamwanka, uwa gatatu bakamwanka. Uwa mbere bamwanze, nkazana n'uwa kabiri, uwa gatatu bamwanze, oya, uwa gatatu noca koba. Uyumva uyu unye nawe, tubigarutse ko kuri uyu unye, urumva uvuga ati uyu unye, Dorine avuga ati jewe umuntu namukunze sinomuhanga ko ababyeyi, urumva, mugabo biravana n'ico baba bamuhoye. Hari igihe wowe utabuze ingeso z'uwo muntu, ugasanga ntazutse, mugabo nk'ababyeyi ugasanga nk'abantu b'iwabo barabeza ibintu by'iwabo, urabona ko ibintu by'imiryango birakurikirana, ugasanga nk'ibintu byo mu muryango byo kwa muhungu nyene ntibimeze neza, canke iki, bagaca bagira ubwoba yuko bazohava bamwe mu rugo rwanyu bibandukira. Wumva ari bo dose nk'ubu basi hari igihe yego, hari igihe bamwe bakavuga ati nta buryo agira kandi ntibabikubwiye, canke mugabo ni imvo dose nawe wumva wovyara? Oya, simvu zose. Urumva ukuntu bimeze, urashobora sense gukundana n'umuhungu, sibyo? Mukagera igihe ko murategura mariage, hanyuma ugaca usanga abavyeyi biwawe kugenda kumupresenta, uca kubwira ngo uyaha urya muhungu, urya ntitumukeneye, we rero ntitubashaka, burya bameze ukuntu tubashaka. None urumva none niwacu umwana ugaca babwira nti shaka uriya muhungu, ari abavyeyi bashobora kugutegeka, ubwira ngo ushaka uriya muhungu kwa naka, ngo urya niwe bon, ngo mugumana n'urya ni sawa, ngo iwabo hameze uku, ngo iwabo hameze uku. Mbega kutibaza bijya n'ivy'iwabo, ariko nawe kundana n'uyu mwikundaniye muhuza, hanyuma ibindi bizoza hama. Hanyuma birashobora kuba bivanye n'ingeso, naho ukavuga nti urya muhungu ameze uku canke ameze uku, urumva ugashobora kuvuga nti ntimushobora kugendana kubera ameze kuriya, afise ingeso mbi, ameze nabi, akora ibi, urumva ico vyumva. Aha naho nawe urabanza ukagenda ugatohoza, ukubaza bagenzi, uvuga nti ameze uku. Mugabo je sinibaza ko umuhungu ushobora kumuhora kubera abavyeyi bamwanse nawe wamushimye, kandi ata ngorane ubona bigutwaye. Rero je niko nibaza. N'izihe ngeso bose, n'izihe ngeso umva utobwihanganira? Basi ingeso ziratandukanye, hari igihe usanga ari umuntu asenga, ariko ugasanga afise nk'ibintu nyine vyiwiwe basi bitaboneka. Je nk'ingeso ntosabiraka. Utokwihanganira nyene, uvuga ati aha je numvise kwera ntera ngeye. Urashobora gusanga ari nk'abahungu usanga bibirara, bagenda n'abakobwa bose babonye. Uyu nawe kameme, nawe umviriza, apana kubikira, ahubwo uwikira nawe ntiwomwemera umubona. Ah, no, arashobora kukuyorobekako. Ah, voilà. Wowe muri kumwe ntagera bikwereka, ukabona ko ari umuntu mwiza. Hanyuma ngo hari aho ngo baregwa ab'imborerwa, urumva, canke nk'abasambanyi onje. Rero ibyo ari ibyo. Nk'ivyo rero umaze kubimenya, aya vraiment ntitwobandanya, ntitwobona kundana déjà. Umviriza, barashaka kukubwira urabona nk'ibi. Gukundana. Oya, twarakundanye bihetse. Ubu mugeze kuri étape yo kuja kumupresenta muhira, rega niyo étape turiko. Umva, mwarakundanye, hari igihe mukundana ukwezi kumwe, hari igihe mukundana umwaka wose. Basi dufate nk'ubonye ashobora kuba nk'abaje nka haruguru, urabona ruguru basi hari igihe usanga uvuga ati reka ntinye, basi canke ugasanga avuga ati je nshaka umukobwa wo ngaha hantu, ninagenda nzokwiyorobeka, hama agaca aza nk'ariyanye muhira. Urumva, hama nyine mukamenyana, mugatera inkuru, mukamenyana, mukakundana, hama rero mu nyuma ugaca wumva inkuru ziwe zino ujya uyu niwe mukundana, nk'ubu nk'umugenzi wawe abyumvise awino mukunze nk'ububazi nasha nkaho muzi uko nyene, ujya niwe mukundana, ujya umuhungu ameze uku nuku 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 nuku, uvuga ati none ibintu ngenda bigenze gute? Sense je ukuntu no Basi avuga bati none wohita ubyemera canke wonda gukora umutohoza nyene? Oya, ni ukora amatohoza. Ibintu byo guhuruduka si byiza, oya. Urabanza ukafata basi ukavuga nti kafata umwanya ntohoze ndabe ko réellement ari byo, hama ukaraba eske umuhungu ibintu bambwira nibyo. Ukitonda rero, harya rero witonze witonze, ibintu biratinda ukabimenya, ukamenya ko ari ivyo, ukabibona nyene. Urumva urindiriye mbwa pana ucihuduka ngo baramubeshera, igihe bataba bamubeshe. Voilà, hari igihe bataba bamubeshe. Gusa rero ugaca ubanza ukitonda, cyo ugasanga abantu bagomba kubateranya, uretse ko n'abantu bataryoherwa, abantu bakundana, abantu babikora siko ntabameze. Rero mbona banza ngatohoza. Ubanza ugatohoza ko hanyuma nkarindira, nkabaza ko ari ivyo, nkabaza abagenzi, nkaza buke buke menye ko ari ivyo. Gaca bihera. Tubasepara. Aba yaragiye ashaka ko tugire kudagirana ugiye abavyeyi ukabumviriza uwo basi murashobora gukunda biratandukanye. Urashobora gukunda umuntu nyene moyennement, ugati ah, ukumva nyene turi kumwe, mugabo bitinjira iwawe nyene indani nyene bitinjira iwawe n'uyundi ash warapfuye bishitse ukamukunda, ingeso afise ingeso nziza basi, ego naho ataba afise uburyo burenze, sibyo, ariko afise ingeso nziza, ameze neza, aca bugufi, agira iki, ugaca ugenda muhira ugaca umupresenta, bagaca bamwanka, bagaca basi hari bashaka kumubesha nk'ibi we ntubimenye, kandi ko hari abavyeyi ko bumva bamenyereye kubumviriza ibintu byose, wumva aka ni kosa rero, ugaca usanga umuntu wamukunze kandi rero no basi mwari kubana mukagira amahoro, mukagira iki, mbega hoho mu gihe nk'ubu umwitesheje uwo muntu, ukamenya ko ababyeyi ego mama wanje, ugafata uwo wundi abavyeyi bakunze, ugasanga nta mahoro uronse, byose bigenda gute? Urumva bamwemeye nyene, byamaze kuba nyene, twamaze kubana, ni ukwihangana, ni ukwiyakira. Ukwihangana. Ni ukwiyakira gusa nyene. Bagumye urumva bamujije uwa mbere, wa kabiri nkamutwara nyene, gusa byovana n'ukuntu dukundana. Voilà. Nkumva ndamukunze, nkumva nyene neza ko ari we dutegereza kubana nawe, ni nkambona ankunda. Ni wowe uvuye niworekura. Norekura uwo wa mbere gusa, uwa kabiri mbonye tubyumva kumwe sinorekura. None ngo bikagoye basi ko hari ibintu usanga bigoye, sibyo? Hariyo nk'ibintu usanga nko mu madini, ugasanga uratwaye umwana, bon, basi mambe murakundana n'umuntu, ugasanga ntabwo ari umwamidani wanyu. Hariho rero hariho amasengero usanga agoye, ugasanga bagaca bababuza ngo nimwagenda muri mariage ngo muce tubahagarika. Urumva ubwa mbere ni ababyeyi ntibamukwemereye, ubwa kabiri ugaca ubura umuntu wo muri famille yawe, umva wabyifatamwo gute? Basi ababyeyi ntibabikwemereye, apistos kandi si rimwe rero baca babihebera n'ico, uca ubigenda gute ubona? Mbona babyanze. Oya, gusa kenshi birya bintu bya mariage nta madini menshi abyanka ngo bababuze ngo mujye muri Navyo nzi. Oh, Nta makuru ufise. Navyo nzi. Hari amadini usanga ari strict, bavuga ati turagiye umuhungu ati mugumage mariage, ati umuntu wese azoja muri iryo mariage, urabona ko atabumva umukobwa arapfuye. Hari abantu ati babivuga. Ntimudave muhonyoyeye. Ego. Umva wose bigeze kure. Babyanze twamaze kubipanga twayikora iyo mariage, byaba bibasha. None uwa mbere bamwanse nabubahirize, reka ntitwari twikundaniye. Rimwe wavyemera, rimwe wokwanga. Irya mbere Rimwe bakatireka irya mbere n'ubaha abavyeyi no kubera wuba ariko n'uwa kabiri bagaca bamwanka. Gusa je sinokwemera. Kandi n'uwa kabiri bagaca bamwanka kandi ari je tuzobana. Gusa Jewe basi noraba ukuntu ankunda. Je atari ingeso nyene uvuga nti ndamuhoye ingeso, bamuhoye bambubwiye kubera afise ingeso nyene mbi ituma tutobana, ari ikintu nyene uvuga nti bamuhoye kubera insupportable nyene, uvuga ubukene, ati ikintu canke bamuhoye kubera sinagishobora. imiryango yo kwa banaka, canke amuhoye mu madini kanaka, ibintu bene ivyo, oya, je sinoshobora kumuheba. Ntushobora kurekura. Oya. None naho nk'ubu naho? namubwira nti nta muntu sinzoza kuri mariage iwawe, ga ntimurareka. Erega ibintu byose None gusa abavyeyi banje ndabubaha kandi ndabakunda cyane, gusa muguri wibuke katari bazonyubakira, none ninaja muri ba bandi bamwe bemera. Umuntu kandi None hama tugaca birangira tubanye nabi, numva ko nzorograta niyumvira wa wundi wa mbere bitewe Voilà. ntakimuronka. Imagine. Kuba cyabaye amajye ma divorce tubona ibiki n'ibiki bana nk'ubu mu gusa ntabwo bimwe birimo risque twe turavuga. Urumva murashobora kwifatira izo ngingo nyene, mukagenda kugira ibintu by'iwanyu, ariko mu nyuma nk'ubugize ikibazo, murashobora kugira nk'ikibazo hano ubuzima ntimusezerana, so umuhungu agapfa canke mukabyara umwana mukabura ikintu muhakora uburyo bukeya. Hari igihe nyene haba hakeye intervention y'abavyeyi. Mbega none muca mubigenza gute? Ah, mu gihe nk'umuhungu yoba yapfuye kuko ace tubana. Umuhungu yapfuye canke naho yoba agihari, mugabo Mugaca mukena. Mugakena ku buryo haba hakeneye intervention y'abavyeyi, canke hari ikintu Kandi gishobora kuba mwarabikuyeho. hari ikintu gishobora kuba ugakena intervention y'abavyeyi. Mbega vyoca bigenda gute? Kandi Mwarabikuyego, mwaragati twe dukora ibintu vyacu, baramutaje mafu. Urumva mw'ico gihe bica bigora gusa nyene umuvyeyi akaguma aruzi none batute. None zirimo bikuye. Bikuye. Mwe mwamwiparatuye ngo umva mwe ngo twapanga ibintu byacu, ngo twapanga ibintu byacu. Babonye ko atakamaro. Bakaborohereza abavyeyi rero babizi harya resi ko mu fin de muzo bakeneye bakagenda nk'aba bagitekanye. Mu nyuma rero mugaca mugira iyo ka basi birashobora kuberera, kubera birashobora kuberera Imana ikabahezagira mukaronka ibintu, mbere mu nyuma abavyeyi bakabasaba papa, mugabo mu nyuma naho Mugasisi utibagira no kubona wa wundi abavyeyi bakwemerera mushobora kugira ingorane. Umva ikintu cose bon, kirashobora kuba ciza canke kibe ciza kikaba kibi. Urumva abavyeyi bashobora kukwemerera umuntu, hanyuma ugasanga niwe yari yarameze neza, yarakuriye ko mubana, sibyo? Cyangwa ugasanga baramukwemereye kubera baravye vya bindi, ugaca usanga ntimubanye neza, cyangwa ugasanga nawe wa wundi wari wishimiye ugasanga arakubereye umuntu mubi, kandi wari waramiye kumwigura urikura ku muryango. Rero umva ibintu vyose ufata urategekanya ikibi n'ikiciza. Rero numva ntuca uvuga ngo kubera ngo abavyeyi biki n'ibi. Rero umva je sinzi. Ishura mu gihe byogenda nabi. Wosubira ku Mu gihe vyogenda nabi, jewe no Wokwikoca ukagira ibintu by'iwanyu mukagumana uko nyene mukabipanga. Bashatse nyene. Canke wogenda ukavuga ati: "Nukuri bavyeyi baba mumbabarire ibiki n'ibiki." Rero nyene nogenda nyene gasaba pardon nyene. Mugabo mwamwe abanye. Twabanye vraiment. Ega wimvire basi ko tawusiga tayivuga. Mugabo abavyeyi banse kugufasha, ntabwo bita kumwikoma kubera niho baba barabigize. Oya, sinumva bita kumwikomo kubera jene nagenda biryohererewe muri ico gihe, sinobabara cane. Urumva bavuga ati nawe giye nawe mva wacikori. Kuri ibyo bya dauphine. Oya, nk'ivyo nyene vya dauphine wambara vyanse, abavyeyi barakubwira aha. Ah, ah, Giyela kubera basaba abavyeyi biwe yari yarabemereye nawe, ahubwo kumubaza. Nta na kimwe natubwire kw'iyo nyishu yawe, atubwire nawe kungene aja bigira mu gihe yoba yabanki. Mu gihe nobona banki iryo rya kabiri kubagira mariage ntibazi ntibazi. Ah, bon, je twagize mu mariage ntibaze, hama bigaca bishika twamaze kubana bikagenda nabi, bigenze nabi nyene nogenda nkabasaba pardon, ati urabona ko ubwa mbere mwamanuye ndabumviriza, ariko nyene ubwa kabiri pardon byaragoranye. Hama bavyakiriye neza bakambabarira, ni bon. Batavyakiriye nta noca niyakira, kuko ibintu byose ntivyama bigenda neza iminsi yose. Yego, vraiment vyose ni ivy'ubuzima burahindagurika, je ni bon ikintu nisa. Yego, noca niyakira nyene nkabibamwo uko nyene Imana ishatse. Mukabisengera. Noneho bikazohinduka bikagenda neza. Byose no mwumvikana iyo muhuye mubyumva kumwe, même si ibyo ariko ababyeyi urumva ego turabubaha kandi nibyo kubumvira ni byiza vraiment, kandi urumva nibyo duhamagarirwa, nibyo n'Imana idusaba. Ariko hari igihe vraiment bakubuza umuntu kandi nawe ukavugana: "Ni ukuri uyu muntu ntacyo nomuhore, afite ingeso nziza, nta kibi ndamubona ko turahuza, turakundana." Imana ihezagira ibyo nyene, sivyo? Kuko ababyeyi. Cane cane unye niho bimenyerewe. Baba bashaka abantu bafite ibintu vyinshi, abona nyene kuri mariage atesa hari ibiduga, hari ibiki, urumva nashaka kubona umwana we agiye hariya. Vyaka. Urumva byiza rero basi, ego ni byiza basi basi je sishigikirana na barya bantu usanga bakundana barya bantu bihutira. Ari umuntu ashobora kwihutisha mariage, nta kintu na kimwe mufise, ntaco mugiye ariko mugabo ari umuntu ukunda. Ikintu nobahanura na mwebwe duce tugusozera, ikintu nobahanura, ego gukunda ni byiza, ariko ukamuhanura ari umuntu mugakora ibyo bintu, mugakorana n'utugambi, même si utabura mupresenta naho ubwo umuntu mukunda ukamugira umugambi, mugakorana utuntu kugira mutere imbere. Oh, basi rero niho abavyeyi izo mvo zose azoba zikwije. Umuntu afise uburyo, nibaza ata muvyeyi apfa kwanka umuntu ko onye afise uburyo. Mugakora akaronka amafaranga na makeya, basi aboneka ku buryo abavyeyi bataza kugira amakenga ngo umwana wanje agiye kuba nabi, umwana wanje ngo agiye gupfa nabi, amashuri yamurihiye ibiki n'ibiki, ariko aza kubona ko agiye kubaho mu buzima bwiza nawe warabishizemo effort. Kubera mwihutiye kugira mariage ngo mukundana ngo iki, mugaca mwihutira kuja kubana, urumva hari ama conséquences menshi cane. Urumva sisi basi kuri ibi bimeze basi, urabona muri ibi bihe turimo basi ibintu biragoye. Basi umuhungu urashaka kumwizera, ugasanga ni umuntu nyine ameze nabi. Voilà. Ugasanga kandi wari uwizi ko ari umwana mwiza. Rero ikintu gihari n'iki gihe vraiment ni ukubisengera nyene, ugasenga Mana nukuri ndakweretse nyene uzi ndabire umuntu basi dukwiranye nyene tuzobana neza, kuko basi urashobora gushuha ngo uyu muhungu kanaka, ugasanga uragoye mu ngorane. Umva rero ni ibyo gusengerwa kugira ngo tuzobe mu ngorane. Kugira ngo ntazoge mu Rwanda. Ego, vraiment, umwanya gusaba ugasengera Imana. ibintu, ugasengera ababyeyi, ugasengera umuntu muzobana kugira ngo ntibize bibe nabi, ko ibintu byo bibateye ubwoko buri gihe ama divorce, barabana kwezi kumwe divorce, umwaka wa divorce. Umva ni ibintu biteye ubwoba rwose. Rero hamwe muko murakura, murakuze déjà, murageze mwiga muri université, ni ukugenda buke buke, ibintu mukabitwara buke buke, mukabisengera kugira ngo Imana izibihezagire. Reka tubashimire rero, mugabo mugere muvuze akajambo kamwe, mubwire abajene, mubwire abavyeyi, kubera bose tubavugako. Duhere kwa Giye. Tubwire. Hama je ico nabwira abajene nka twebwe, numva dufatiye kw'iyo sujet nyene twari turiko, numva sinababwira ngo bareke kumviriza abavyeyi, kandi sinababwira ngo ngo bifatire ingingo ngo nyene ngo babumvirize cane cane gose, cane gose, hamwe ico babategetse cose ngo bace bakijako. No, kuko barashobora kugutegeka ngo ukunde uwu, ugaca usanga uramukunze kandi mama arafise ibintu bikwiye, ariko ugasanga amahoro. Nta mahoro na makeya uronse. Ariko nubwo muba mukeye mukundana, basi mwotuma muba mukenye, mukaba mukundana, hako muba mufise ibintu byinshi akaba ata mahoro mufise mu mubano wanyu. Rero byiza nyene umuntu yo mwobanda mubanje gusenga nyene Imana nyene mukayisaba, Imana ikahezagira urwo rukundo rwanyu, nyemba ibona yuko ari urya nyene ari uwo nyene mukundanye mukabandanya, atari uwo naho nubwo muba mukunda mugahebana. Byose ni Imana. Dorina. Byo kuri jewe, oh, mana ari kw'ivyo gusa. Ikintu naje nohamagarira abajene nkatwe ni ukuza turumviriza nyiri impanuro, ego twumviriza impanuro z'abavyeyi, kandi mbwa naho nyene basi tugahanurana, tukagira ikiganiro hamwe n'abavyeyi, tukaganira, apana nyene kuntu nyene tukareka kuza turikumira, tuza turaganira n'abantu benshi. Hama nyene nk'umuntu mukundana mugakundana, apana kuco witaho ku bavyeyi, naho n'abavyeyi, pana n'abavyeyi ukabumviriza, muga nyene n'abavyeyi mugasiguriranira, mugatahurana. Hanyuma hama natwe abajene bumva turageramiwe kweli. Nukuri uravye nk'ama divorce amaze iminsi abantu menshi, ni menshi ku munsi ku munsi, divorce, divorce. Rero numva ni gusengera abasheri bacu. Tuzobana n'ukuri. Imana nyine izitwereka nyine vya Afrika karabacu. Karibu. Yego. Hama urashobora tukareka kuza turahuruduka n'ibintu bije ngo mama wanje ngo turabasaba diaspora. Kuri rero. Rero umva basi tukareka kuza turahuruduka n'ibintu tubonye, tugakunda abantu nyine dukunda nyine bavuye ku mutima, kugira ngo muri kazoza ntibize tudutere ingorane, ubuzima bwacu ntibuzamere nabi. Mbona ari nk'ivyo, hama tukabihereza Imana, nayo izohezagira ntitwayisaba izoduha. Mbona ari nk'ivyo. Okay, reka tubashimire rero ko mwafashe umwanya mwakuba muri kw'ishuri canke mwakuba muriko mukora ibindi bintu, ariko mwakoze kutwitaho twaganiriye neza. Mwibaza ko impanuro bazumvise abavyeyi, aba abajene. Umva, ikintu cyose no gusenga tukagihereza Imana, abavyeyi nabo hana kuza muraraba ngo abantu bafise amahera menshi ngo abe aribo tumuhindirako, kubera bariya barashobora kuba bafise amahera menshi ariko ata mahoro tuzoronka, ata rukundo bafise, ugasanga umuntu agiye kubaho nabi. Murakoze gushima. Ntiyaza ko n'undi munsi uzabwira uti mudufashe ko. Nta kibazo. Nta kibazo. Muri ready, ready. Abagenzi yacu twari kumwe na Dorine na Giera, mwabonye inkumi nziza vraiment quand même. Nibaza yuko sinabwakoresha abakobwa na rimwe na kera n'umunsi tabazaniye ibishasha byo kuri tangurana n'umwaka, duheze umwaka neza, dutangurana neza. Hama mwakoze cyane kudukurikirana. Turashimira abakunzi bacu batigera batwibagira. Abataragira subscribe bayigire kugira ngo mugume muduteze imbere. Ni mwe nyene twizeye, ni mwe nyene mukudukura hasi mukadushika hana ahandi hantu. Mutubagira na like na partage na commentaire, mutubwire mbega mubibona gute namwe, ibyo byogenda gute namwe, mutubwire ko turabikeneye. Mugere mutubwire nyene ko ngene udukumi twacu mwatubonye. Nibaza ariko dutesa vraiment. Murakoze cyane, turashimiye na taha.